Perkenalkan, nama gue Ariel. Gue adalah NPC Indo yang sedang bekerja di Jepang. Ini cerita gue. Makan es krim di Jepang tiap hari sampai sakit tenggorokan atau batuk-batuk. Day 1. Tempat beli es krim hari ini di 7-Eleven. Nama es krimnya Marude Kanjuku Mango. Yang kalau diartiin ke bahasa Indonesia, es yang mirip mangga mateng. Maksudnya teksturnya kali ya. Harganya 159 yen atau sekitar 17.000 rupiah. Saran gue sih kalau mau beli es krim di Jepang, jangan beli di minimarket kayak gini. Mahal soalnya. Teksturnya bener-bener lembut, mangganya manis aja, dan ada asamnya sedikit. Pas banget sih kalau cuaca lagi panas kayak gini, nyegerin banget. ご視聴ありがとうございました。